Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Murubbi ókkol, acá gorí bála asó. Mousum thánda hísabe gat tobiyot dóri sóiyi no. Onorar foti time to time online or moijjé cámil ói no fari, mor bái malic, dua goijjó. Yián to hotún age añí online or hotá ekkán torjoma gorí di diya. Ere kissú hotá tái giyé goi, zeddúr buzí dekír báindore, liwajhillah, lillah fillah. Zanai dibolla sai de mor báiyain, zara Arkanot zominolla ador muhabbot rakó, Rohingya koumolla ador muhabbot rakó, ítaralloi mukhateb añí. Mi online hotá yián yar age hoil, ehón hoór, muúmikká hoór táibo. Bana sirif hoór de no. Ítar fise endilla powerful dec ókkol asé de tolla, íte geçai gorí fare de. Ar noile mi online yó amar to America loi geçai gorí fare niki? ICC loi geçai gorí fare niki? ICJ loi geçai gorí fare niki? United Nation loi geçai gorí fare niki? R2P loi geçai gorí fare niki? NATO loi geçai gorí fare niki? Ín gorér hár bole? Main hotá óilde, gorédde Cina ar de Racia, ar dhátu India. India duniyar mottú am fam no óiye. Lekin ín cóitane bekkún Indiar. Buijjó né? Ar dhátu Cina loi India, India loi ebbare mukhalaf óile yó, Musolman loi re mosala óile mottor ítara dini bútore bútore uggúa. Kiyólla dini zonottu nozor Bormar uzu. Bormar zin kudurotir házana ókkol asé, ín uzu nozor Indiattú yó, Cinattú yó. Cinaye hái zar goi, Indiaye de asé hái no farer, hom hái farer. Cinaye yó, Indiaye yó de asé muúmikká zaiyóre beci hái faribólla. Óde óde Cina loi mili zuli háibolla buli, yián moijjé tará tará ettefak. Ar gine moijjé na ettefak óile yó, Cina loi India loi, yián moijjé ettefak. Te ín bekkúnor bole, mi online hotá, ín hoódde, hamil gorédde, Rohingyare genocide goijjé de, héçe yó India fully full sáñt asé. Hotá buijjó né? Tóile mi online eçe ki hoódde? ICC committee r moijjé añára nai de tolla, tará ICC de asé, charter or moijjé añára nai, ICC r committee r moijjé añára nai. Tóile ICC r honó hotá, honó kanun ín añárattu fúnon zorurot no, tará kintu tará hoók goi. Ar ICC r de asé hoó loi añár decór kanun añí banai de no. Añárar decór kanun asé de íba, e kanun mozin añára dec salaiyum de. ICC, ICJ, United Nation or kanun loi añára dec añára no salaiyum. Añárattu ín fúnon no forer. Akéri hotá óilde, ín fúnon no forer. Mone hoilé ítara permanent ók goi, mone hoilé sanction lagók goi, tejarot bon gorí dók goi, yíattun aró double double tejarot gorí dec ókkol añár fúañti asé. Tar hotáttu mani uçí de hotá buzór né? Añáttu Amerikar ó zorur no, ICC r ó zorur no, United Nation or zorur no, kissú zorur no. Buzór né? Lekin añár decór maze añár kanun, añí salai añár decór hefazotolla, añár decór koumor hefazotolla, añí gorí din teiya ói. Teiya gorí din ói. Ítar hotá óilde. Tóile ebar sual aiyé de mor báiyain, ó mor Rohingya koum ókkol. Tui online ore hotá yó no óibo. Zeto domki diba dó goi, kiyólla ítar fise domki dedde, ítarare domki dedde dec hodún ítar fise asé. Híinor bole to íte lore. Hé, geçai gore, hotá buijjó né? Tóile ítarar hotá yó no óibo. Baki roiyé de ki fiça. Baki roiyé de fiça. Rohingya koum gom gorí fúinno hotá gán. Fiçiyóre ítattu luwa foribó dec yían. Ítar thaniyóre toktottu lamai diya foribó, kursi yíanottu lamai diya foribó. Thaniyóre lamai dibo de, fiçiyóre lamai dibo de, íba honnúa? Íba honnúa? Íba hone faribó fán lage? Amerika, NATO, R2P, hé, hone faribó? Tái, ítara dháke zaibo né ere? Amerika dháke zaibo né? Zaiyóre gúri aiccé de Bangladecót, zaiyóre deikké de bekkúne añí furi motto onnoráre torjoma gorí dilam de. Amerika dháke zaibo né? Amerika ettu fakka ai baade, Amerikar mosola ziyán asé, Amerikar mosola ziyán asé, Amerikar moksod ziyán asé, yían de asé Arkanor indi goli goli saiyé hásil gorí fare né, Rohingyar át loi no fare. Hímmotor baáre giyé goi. Yá, Amerika plan ar goli di. Duniyai dó át loi, Amerikar fúañti Bortaniya asé. Hé, Bortaniya táile de asé Amerikar mani far maze ze dec zedún asé, bekkún asé. Hotá buzón né? Kúla tamaga asé. Kúla tamagar de asé, át loi ore íte de asé mamala hál gorí bolla saádde. Duniyai bekkún, mani tar fúañti bekkúne sáñt diyóre goráibolla saádde. Ga ga Amerika ere honodin no zaibo. Tóile sáñt den né, sual uçé. Sáñt den né? Amerika sáñt hone dibo? Amerika Bormare maribo de yían no fore sáñt hone dibo? Ar dhátu Brunei aiyóre de asé, Brunei de asé, agreement gorí zargói, muaida gorí zargói. Códorir laine, tijarotor laine, hár etebare zedún de asé, part ókkol asé, torokkir mutallek, decór torokkir mutallek, decór pablikor torokkir mutallek, hé, teknolojir mutallek. Ín de asé, Brunei aiyóre de asé, Tuñí online loi de asé deikkó, Naypyidaw maze, onora bekkúne deikkó. Agreement gorí zargói, saicó gorí zargói. Endilla aró dec ókkol asé buzí, buijjó né? Min Aung Hlaing loi de asé saicó goijjé. Hás gorí ASEAN committee. ASEAN committee ebbe gal mar de no né, ami en goijjum, on goijjum, haram kiccú no. Min Aung Hlaing or moto kiccú no, Min Aung Hlaing or zehor bútore. ASEAN committee Min Aung Hlaing or zehor bútore. ASEAN committee honodin Min Aung Hlaing ore kiccú mukhalaf ki no goribo, no hoibo. E batu batu ó Amerikar hotá loi ekkán ekkán icára goribo de. Kela committee ba Amerikai banai diye to. Yián to tar ge adai gore de. Kirdar adai gore de. Buijjó né? Kiccú goribo de no. Toi sual ei de, NATO yó zodi no mare de óile, R2P yó no mare de óile, United Nation or kula tamaka lunci council yó no mare de óile, Amerika yó no mare de óile, tóile itará mari loi dibo de hon na. Honikke mari loi no dibo. Mor bái, buijjó né? Óde Rohingyar ham Rohingya ttu gora óibo. Rohingya mari adde mori zin táke, ine zodi beci ttu beci, bekkún loi Arkan no, bana Mongdo gan zodi, Mongdo Busidong gan zodi tuáñra zendilla Mog báiye kobza goijjé, endilla gori kobza gori faro no ni? Ki hoitam, song gori hoile kobza no goribo. Duniyai tuáñrare ki sáñt dibo? Duniyai tuáñrare ki sáñt dibo? Moge Rohingyare de asé, Mog bagi ókkole genocide goitte, dusara moto genocide goitte, ei dukun documents faiba diyo. Mogor khelaf no zar. Mogolla case no or. Tumi ana gela case no or, kella no de. Kella no de, in gom gori buzo goi bái. Min Aung Hlaing ella case, Min Aung Hlaing tuáñra double zulum Mog bagi gore, gorat asé lagatar. Ei dukun documents sobut faiba diyo. Mog bagi lla kella case no or. No de kan maksod asé ki hoi, yián buzai ditar né, buzaile buziba. Min Aung Hlaing ore duñrai ore Amerika ttu mone hoiye de Mog bagir átor maze tuli di. Hé, Mog bagir átor maze Arkan yián banai di. Yián maze ekkán Kristanor dec ya Bouddhor dec banai dibo. Indiyar yián maze banai dibo. Indiya yián maze fully sáñt Amerika loi. Yián maze fully sáñt. Amerika bekkún hátái sai bade yián gori bola sáñt. Buijjó né? Yián duniyar uddú hátot loi re. Min Aung Hlaing ore duñrai honor dhoilla. Domki domki di Mog bagir hátor maze tuli don. Ei híyanolla buli Mog bagi genocide goille yó Rohingyare, Mog bagire sáñt no de híyanolla. Giya Mog bagir uore peca no de híyanolla. Mog bagir uore peca no de híyanolla. Mog bagiye zeto zulum goribo Rohingyare, honodin Mog bagir khelaf kiccu no goribo. Amerika no goribo, kula tamaka no goribo. Rohingyar activity gorer de ki maiyafuain morotfuain, itara yó Mog bagir khelaf honikka no zaibo. Hoibo batu, tor sobut ola buli. Buijjó né? Lekin hákikotor maze Mog bagir khelaf itara zon no zaibo. Itara to mone hoiye de Bormare duñrai, Borma no military hukumotore duñrai, Borma NUG hawe hukumotore ani, ar uggwá hukumot ani, Borma to hukumot ailiyo. Hé? Tóile Amerikar icáraye sole de endilla hukumot ani dibálla saá de. Yián zodi gori no fare tóile Mog bagi Arkanore kobza goijje. Mog bagire Arkanore giros banai di, Rohingyare Mog bagir átot tuli dibo, gulam banai. Héçe Indiyare hiru banai dibo, Amerikar uggwá dhoóñr gáñthi dibo. Zibar dóriya Sinare geñi sibi dibo. Yián óilde Amerikar fully full plan. Yián goribálla Amerikaye zedún gora fore, héçe goribo de héçe de asé Rohingya lakkí gori bálai aile aibo diya. Zedún Rohingyar fully hók no aibo. Óde óde gulam banai dibo Mog bagir átot. Etolla Mog bagire kiccu no gore. Mog bagiye genocide goijje Rohingyare. Gorat asé lagatar aijjó foijjonto. Document sobut fottí din daily farat asé. Tar bade to kiccu no gore de, e moksod yián. Hotá buijjó né? No goribo. Te sela hoidde mor Rohingya maa boin baf bái ókkol. In zar handa tattú handa foribo, zar ham tattú gora foribo, buijjó né? Zeto dhoilla khelaf goriba goriba, bái bái haçahaçi maramari di fariba. Lekin Rohingyar mosola, koumi zenan mosola asé, honodin hal no óibo, bazi ókkol, buijjó né? Activity gore de itara, yó de itara, lain itara táki, itara kursi gán itara basaibálla. Buijjó né? Itara kursi, itara baáre táire settle ói giyé. Itara baáre settle ói giyé, itara tar kana zawab de no fare. Yó táire Rohingyar uore, koumor uore, matár uore then di te, Rohingyar murubbi ókkole, Rohingyar activity ókkole zindigi uore to, aijja giyé tar nati kuti. Kiyólla, itara under Amerika. Etolla itara Amerikar icára maze asé. Ami sóbor bon gorai dudda, moksod ibá loi ódde itara. Buijjó né? In bekkún plan ódde itara mili juli goijjé de. Ami sóbor bon gorai diyan ódde. Hotá buijjó né? Eri beci lamba lamba hotá ókkol asé. Sigon sigon hotá ókkol asé. Har ekzone hotá in buzi no fare. Te buzai dile gar uore ai zagói. Hodún hom buzó de hodún báiyain asé. Honna beci buli yó demak hom. Honna itare asor no gore. Endilla kessú erandar manúic asé. Hínor ailome, hínore asor no gore, hín itara buzó mai no aiyé. Hín buzibálla eddur elom fora no fore. Buijjó né? Eddur elom fora no fore, hín buzibálla. Kiyólla añára beci deri óite Rohingya koum, 60, 70 bosór ban. Buijjó né? Ei guta hái hái edde Rohingya koum zon zone buzibar hotá. Ar fonna fora dite ite foijjé de. Lefti no deké, practical no deké. Toi anfora óile óite practical deikké. Tare gutai fottí din rait din 24 gonta tare gutar dei, ite to begin demak ói. E Mog Buddhist ókkole, ín añáráre eén kiyólla gorédde yían, íte fakka gorí hoiba. Ar zone hoóde añí fonná foijjí hoóde, tuáñra ki zano? Tui fonná foijjó de kessú no zano tui. Bana fonná maze deikkó de, foijjó de, tui fúinno de, tui deikké de. Buijjó né? Tolla hoóde no buzé honikka nai bái. Yar hoóde ni ki hoó de? Hoóde Miyan Laingor fúañti hoóde añáráre hoóde nebi diye, eén gorer, eén gorer hoóde añára marir, hoóde añáráre hoóde hodin bade hoóde, hé, mosala hál óile hoóde Rohingya hoiyóre dibo hoiyé, yá bekuf ókkol saiyé. Añár to bekuf hoó fare inna. Íte Arkanor babote kessú hoi no fare, Bormar babote kessú hoi no fare, kessú no zane íte. Íte uán no buzedde bekufe, militari tar diyóre mosala hál gorai, Mog bagire duñrai, óde óde militari Arkanore kobza gorí, tar Rohingyar uore age zennúa kanun asé, íba aijjó banaiya. Honnúa? 1982 lor kanun. Township Policy bonaicce, ka upor di ín banaiya, ín bekkún Rohingya. Ín honó laijje né, laribo né? Ín no laille tuñí keéngorí tuáñre hók buli buzó? Ó bekuf ókkol. Hé? Militari hókumot asé añáráre, hé ki hoódde? Edin kilip tin zaga boilam diya. Hoóde añáráre hoóde nebi diye, eén diye, oón diye. Tuáñre bekkín dibo. Tuáñre estemal gorí, Mogore tuáñr di duñra bái, moille tui morgói. Mogore tuáñr di duñra bái, óde óde Miyan Laing aiyóre de asé, kanun uba. 82 lor kanun. Township Policy bonaicce, ka upor di. Hín maze Rohingyar kessú nai. Buijjó né? Hín bodolibo hoine tuáñra saicúk goijjó né, habos goijjó né? Habos goillé hal goijjó. Kúlata Mogor muúntu goijjó né? Yar age endilla bout dekí, bout haza. Tuáñra salu gura ókkol hana óigiyoi, leng óigiyoi. Tuáñra ki, leng gura ókkol, hana gura ókkol. Hana gane kiyólla bekuf goró? Koumore kiyólla hana gane, tuñí nize hom buzó, koumore kiyólla hana goró? Koumore kiyólla bekuf banor bazi, koum bekuf no hoóidde. Rohingya koum bekuf no. Buijjó né? Rohingya koume mouka no fadde. Mouka tuáñrar zoriya no fadde. Tuáñrar zoriya mouka no fadde. Rohingya koume gorí aiyé, koume gorí aiyé. Koume gorí aiyé, gom gorí buzó. Koume gorí aiyé. Tuáñrar dilla hoóde murubbi ókkol diya, iíne iínore hosori dibo lage. Zendilla ARSA re hosori diyo. Lekin ARSA r fúañti Allah asé. Din bor din strong ódde, mozbut ódde. Tai ekkán kiyal raikkó. Allar hókumore honódin rod gorí no fariba. Allaye zennán saá, Allaye zaré rahmot goré, Allaye zaré hefazot goré, fura duniyai mikká óile de kessú gorí no fariba, sai buijjó? Yián mone raikkó. Amerika giyó buli, Yurobot giyó buli, Ostréliya giyó buli, tuñí eçé hát asmanor uore no uçó goi. Hotá buijjó né? Mora bekkúnottú foribó. Akérit yián hoiyúm de, Rohingyar ham Rohingyattú gorí luwa foribó bazi ókkol, uitar itar hotá no. Ar Rohingya hók faibálla bóle honikka zodi goródde óile marhaba, itarare salute gorí añára. Itarare salute gorí. Tar baade yó tará zendilla goríbo gorók, tará gán tará gorók. Lekin Rohingyar asól ham zendilla asé, buijjó né? Mari adde mori, yián Rohingyattú gorí za foribó bazi ókkol, buijjó né? Yián sára kessú no óibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.